Hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur Bandung, Jawa Barat siang tadi menyebabkan sejumlah ruas jalan dan pemukiman warga terendam banjir. Hujan deras menyebabkan saluran drainase meluap hingga mengakibatkan sejumlah ruas jalan terendam banjir. Ruas jalan Pahlawan Cibunying Kaler, Bandung terendam banjir dengan ketinggian mencapai 30 hingga 40 cm dari permukaan jalan. Bahkan di ruas jalan ini, buruknya sistem drainase menyebabkan air meluap dan merendam permukaan badan jalan. Banjir juga merendam ruas jalan Supratman, Bandung. Di kawasan ini, badan jalan terendam banjir hingga setinggi 10 cm. Ini pasti banjir, kalau sekarang musimnya ya banjir terus, dua hari itu banjir terus. Lalu ada antisipasi dari warga sendiri untuk mencegah banjir, Pak? Tidak ada. Selain disebabkan luapan air yang berasal dari saluran drainase, banjir yang terjadi di Bandung juga diakibatkan oleh tingginya curah hujan yang melanda Bandung pada Desember ini. Dari Bandung, Jawa Barat, Juhpita Mailana memberitakan.